Thank you. mai ke Karangasem. Karangasem. Di Selat. Hah? Dong sing Karangasem. Oh, gitu. Nah, madan gumi Abiansemal. Abiansemal. Nah. Di Selat. Di Selat. Gitu. Kalau beli ngajak cai. Ada beli. Jalan. Yang matur-atur lugrayang titiang atur Bapak Sekda, Bapak I Wayan Adiarnama, yang sané dahat mustikang titiang. Taler yun ring tetangunan ring palinggih punika. Kadi sapunika Pak Sekda, niki pamargi ring palinggih. Nah, matur raris ring sajeroning pamargi upakara. Pamekas Bapak Kadis Kependudukan dan Catatan Sipil, sapisan niki tokoh Pak Bidian rauh mriki. Pamekas Jero Desa Adat, niki Jero Desa Adat Selat, taler sané banget wanti tiang. Pamekas Krama Agung iriki ring Desa Adat Selat, taler sané prasida nodia ring kanjakan parikrama puniki sareng sami, taler sané banget wangiang titiang, lan tresna sihin titiang. Kapertama lugrayang titiang ring kanjakan pamargi parikrama puniki, Palungguh Bupati Murdaning Jagat Badung, Bapak Nyoman Giri Prasta, nénten prasida ngrauhin pamargi parikrama puniki. Nah, titiang pinaka Sekretaris Daerah Jagat Badung, kapakusara nganggayang Palungguh Bupati ring kanjakan nodia pamargi parikrama, pamelaspasan lan sapisan menawi menang pedagingan, sapisan dados prindusan alit iriki ring Pura Dalem Ageng lan Pura Dalem Natar iriki ring Desa Adat Selat sané kamargiang ring rahina mangkin puniki. Ratu ida sareng sami, majanten sampun titiang sami nénten surud-surud jagi ngaturang puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamekas Ida Betara Betari sané malinggih iriki ring Pura Kahyangan Tiga, Pura Kahyangan Tiga Dalem Ageng lan Dalem Penataran iriki ring Desa Adat Selat. Dumadak dumadik sangkaning pasuecan Ida, pamargi parikrama sané kamargiang ring rahina mangkin puniki prasida mamargi antar labda karya sida purna sida sidaning don. Ratu ida sareng sami, titiang ring galah sané becik puniki menawi tan panjang atur, riantukan ampura ping banget titiang kondisi titiang mangkin durung fit bener niki, tapi titiang nak ten purun majeng ring pamekas ring tokoh-tokoh niki, ring Pak Perbekel, ring Jero Desa Adat Selat niki. Wénten uleman titiang wénten pelimpahan ring Pak Bupati, langsung mendadak langsung seger titiang wénten. Aduh, mugi titiang seger niki lah. Ya. Nah, titiang gargita manah titiang riantukan mangkin Desa Adat duwé, walaupun niki wénten, nikang wau wénten pepeson kidik, gitu. Nanging niki wénten kabantu saking Pak Perbekel, saking APBDes, ring nangian parahyangan Ida Betara, asapunika taler ring pamargin upakara taler. Niki becik niki nak titiang khusus jagat Badung majeng ring désa niki nak sepatah niki, kantong kiri, kantong kanan. Désa dinas ngicén pamargi kadi sapuniki taler mawit saking pemerintah Kabupaten Badung. Nah, titiang pribadi niki, ring galah sané becik puniki, taler nyarengin pamargi pamelaspas puniki, wénten wantuan titiang makatah 5 juta rupiah niki. titiang ring majita dumun. Nggih, wantah kadi sapunika atur titiang. Pastika sampun ring sajeroning atur titiang wénten kakirangnyané. Yang penting titiang mangkin rauh mriki ampun seger, baik titiang mangkin boleh kajunduk sareng semeton titiang ring Désa Adat Selat, Mekas puniki. Mekas niki tuanyu sareng jero bendésa niki nembé titiang nyingak niki. Ternyata kami ganteng niki. Pamekas suksma taler nggih sampun ngicén pamargi kadi sapuniki. Malih pisan titiang aturang gargita menawi titiang ampura banget niki Pak Bupati. Mendadak niki ten prasadayang riantukan niki wénten pamargi sané abot niki mangkin niki titiang kanggen Palungguh Bupati ring galah sané becik puniki. Inggih, wantah kadi sapunika atur titiang, majanten sampun ring sajeroning atur titiang wénten kakirangnyané, dedali titiang lungsur pangampura banget, maka wasananing atur, puputang titiang antuk ngaturang parama santi, Om Santi, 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 Om. Izin, Pak. Satu, dua, tiga. Iya, pas bendésa oleh sing wangun itu oleh Pak. Yang selem, sane-sane. Tenang, mangkin ngayah pepalenan ring pamargi caru sampun, mangkin jaga titiang ring pamakuhan. Dua. Yén sampun panggih kena sesimpon punika jaga mengenang sampun seluruh. Geduk atau? Jinah, becik jinah. Énten gamel jinah. Iya, ampun. Kan sasap. No, no, kan. Kok pun sasap nika. Sasap, sasap, nggih, sasap. No, kan. Ini pacang nggih, nggih, nasi. Udah lewat, itu jam. Penyujung ampun mamargi. Sampun ngelodi dadi sami. Nggih, nggih, nggih. Enten lengser, enten masidan nganjing ring Bambang, kalian jinah wonten song ring Bambang. Sareng kesimpulan, sareng kesimpulan. Lobang, ada, ada. Sedang ada. Gitu, sedang lengser. Anu ini jinahnya kan pulang. Pun pulang, pun lemper, pulang lemper. Niki, niki, amel dumun niki. Awas jangan. Rencana. Jinahnya samian pulang gitu, lengser. Kira sané nuénang ambil kuangén duéné akan buka menika. Ini dalam tuh. Wau raris jaba, jaba ngantos rauh ka jaba sisi. Ras kukul. Tangan nang depan. Yén sampun malih jebos polih ping tiga mila sangat sampun. Tepuk-tepuk juga. Sampun ping tiga, éling setengah dalu, dan jebos empat dalu, jebos layang-layang, wau jaba tadi. Good. Pendaman sané sampun tedun ring pertiwi. Pada jangan bensin, tumpahan, selamat tulur tuh. Jangan malih sikit aja nih. Kalau wau ka jaba niki. Ini balén niki. Niki ring rahina Redité tunas titiang Désa tedun mayah-ayah malih ring mriki. Krama istri puniki. Lanangé tunas titiang ring Melasti Semeng. Hari Senin tunas titiang tedun mayah-ayah. Désa. Ini udah kalau kangen nih. Ini prani, bénjang titiang nunas prani, ring genah menak siwi bénjang prani duéné mamargi. Ini. Nggih. Mén Ayu di kangin. Tanggal 1 lagi. Ring rahina Saba semeton. Salah jalur nika, satu arah manten naé.